Mba'éichapa, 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 mba'éichapa hína ryke'ykuéra. Péina kóina na'áme ha'e jeýma hína péva ñane programa Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Ah, osyryry porã ka'arykue ko tedia ára. Maymáva penemyangekóiva Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran guive penemyangekóiva ha'éva peẽme, tojevolea porãmbaitéke peẽme Ñandejára Yahweh tomyapesãi pende rekove ári, jovasa porãeta Yahshua HaMashiach rérape. Péicha ñamoñepyrũ ñane programa jaestudia jahávo Carta del apóstol Pablo a los Efesios. Jaikéma kuri capítulo 2 oĩta. Pumbyry más 595 985 162 975 ikatu hag̃uáicha ñañekomunika, rejapo ne petición, jareko día de oración, ayuno, vigilia, eporanduséramo temas bíblico-kuéra, ndaiporiete problema embouséramo nde jopoimi, nde ofrendami, péa ko línea oĩntema reipurũarã, línea personal, ñaiméma en contacto ryke'ykuéra, aníke ñañandu ne añóti jaha katu hese hína, jaha hese hína, Jahupytyséina edición número 150. Ñaiméma edición número 103 pe lo mitã. Jaikéva hína Efesios capítulo 2 verso 2 jaike ko'ág̃a hína jahecha moõvépa jaha. Kapáke jahupyty ko versículo 4 mba'e hína. Mbykyróngo ko hína ko'ã. Oĩetéma aguyjéke, aguyjéke ojapóvape hína ñande video techamýi, techamyi'i video. Ojapóva ñande hína Roe Sergio ita'ýra amíandi amoite congregación Betel-pe, ohupi YouTube ahí ha'ekuéra ko'ã jatopapaite hína YouTube. Pejapo pejeruréna amistad congregación Betel-pe avei. Ha pejapo pejure amistad Emilio Vázquez-pe ha upépe che ahecháta la pende pende réra upépe ha jaikótama ñandehegui la amis ha upéi katu japeikéma la che Facebook-pe ahí upépe oĩ ahupíta hína la video'ikuéra. Oĩetéma YouTube ñaime avei, Ka'ay ha Torá, Mate y Torá, upéichante ahí ehekárã Google-pe, oĩetéma. Ja'e ja, este, mba'épe ofalta hína jasaludákena ñande renduharakuéra Facebook peguápe oĩetéma ñande abrazo habitual, ani ñande hesarái lo mitã, si ha'ekuaa ko ohenduse la abrazo. Para los escuchas del programa Ka'ay ha Torá, maymáva che renduharakuérape hína oĩva Facebook-pe, YouTube, maymáva ojapysaka che rehe hína Radio Guasa rupive, na'ãme, abrazo rompe espalda. Eso es del Roe de Emilio Vázquez para todos ustedes. Ha'etéva hína, ambokapupa pene jaikuaa hína pene lombre perekua. Oĩma tranquilo, tranquilo, jaha hese hína upéicharamo oĩetéma, Efesio, Efesio, Efesio. Aguyje umi oñekomunika che oporandu la gente, oporandu heta mba'e, heta la curioso opa lo mitã ohóvo. Ha mba'ére he'i tal cosa, ha mba'éicha tal cosa, ha moõpe piko oĩ akatu atopáta. Iporã, iporã oñeime ñañopytyvõ hag̃ua lo mitã. Sí, sa'ipaite ko'ág̃a llamada alguno que otro te ya recibió, pilláma lo mitã. Este, audio la toque, audio upéicha opytárõ la pende audio py cualquier hora che arrespondéta peẽme. Llamada py nañatendéirõ nañatendéima ndaikuaáima che mba'épa upéi mba'épa oikotevẽne ra'e aje. Entonces pende audio mi lo mitã pe iñimportante. Ha upéicharõ che ja aikuaáma py mba'épa la pene pregunta o mba'épa la pene inquietud o mba'épa la pene petición de oración para los días de oración, ayuno, vigilia, ha che anotáma upéva. Ha pa ja oráma, upéva ja aikuaamo'ãi hína. Nakirirĩvéma pa ja orátama katueterei hese. Ha'ete veráma che iñimportante ko'ã mba'e. Muy bien. Jahádo hese. Muy bien he'i maestra ha omoĩne aceptable. Chami Efesios oñe'ẽta capítulo 2 verso 1 japyta. Ha la pina mba'éiko pe muerto y delito y pecado. Hecháva aja la peáko he'i roĩta hína. La término la ñande jacharkea ra'e jale. Ñandéko pe Bíbliape oĩháichantema ha jahejántema upépe ndajipyguarái. Ha pe un eguatamína, un versículo mboýpi odura ra'e upéva pe edición 102, 40, 40 minutos. Eguatamína, un versículo, un solo versículo. Imagínate vos. Hetaite mba'etekóta la. Ha upévagui, mba'ére? Porque jakomenta, jaexprimi jaipoka jahávo versículo, pero péicha ñande jajepokuaa. Justamente upéva che kokueheve ha'ékuri lo mitãme, ja la oipotarõ oñekalmambaite hína. Ni peteĩ versículo ndorukái che akua oñedefendese, pero akua iñakãkotýinte onohẽ la he'iha. Che acho che onevarõ versículo por versículo ha'e aháva ni uno nambohasareíri ha peẽngo peje chéve pecheja'o heta mba'e pende argel ha pejejy che ajavypaha ambo'e vaipa pena peme'ẽ che ni un versículo bíblico la moõpa ajavy ha'e chupe. Ko'ág̃a peẽ noñerrespondéi che umía. Ja ocho días ma. Ja ha ne'ĩ aji oñerresponde che hína moõpa la ajavy la versículo bíblico. Ya, pues se ve que péicha py lo mitã. No, ha upearã py ñande jajapo. Versículo por versículo. Ha péa ko un versículo jaheka jey chupe otro la iñirũ, moõpa oĩ, moõpa ojoraha, ha upéicha jakomenta ha he'ẽmbýnte. Primerorã iro. Upéi jajepokuaa hese he'ẽmbýma porque jatopa cierto ha irrazón ha bueno, irrazón ko jague. Cierto la he'íva ha akambiáta, ajapóta. Péicha lo mitã oñehekopotĩ oho. Upearãngo la, upearãngo ko'ã carta doctrinales, doctrinales ha de amonestación ahí, porque ñande tyvyro vaipaite a veces. Y ku che raẽ oĩ ko'ã che tyvyro va'ekue, sí, nde ha'ete ku mba'éicha tio umi jagua ryguasu'uha, umíango ojagarra pe ryguasu pollito ra'y rusu ha oityvyro pe ijurúpe nde. Pues ochakeapaite oĩnga chupe. Ha upéicha che tyvyro va'ekue ko'ã palabra nde. Sí, nde. Oĩ porã. Ha upéicha ojamáke jetyvyro ho'a la porquería. Ay, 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 amigo mi. Gracias jágui ne ñe'ẽ porãite rehe. Péicha jaháta hese hína. Muerto nuestro delito y pecado, o sea, un, un versículo 40 minutos eguatamína che. Qué bárbaro. No, ha péicha ko versículo a veces iprofundo. Oĩ atu alguno ja jahasa ja jaentende hesakã porãitei oĩvy. Muy bien. No, apytánte oesékuri upévape porque hetaiteíngo olee la upéva. Nosotros estábamos muertos en nuestro delito y pecado que péa que amóa ko'ág̃a ñande salvo ma ñaikotevẽ ñamaña la ley rehe amóa nimbo upépe la eanalizárõ eprofundizárõ hína. Netamente oñe'ẽ hína la nde eseguírõ eviola la ley nde oĩha en delito hína. Ibárbaro. Pehendúi ra'e gua, Efesios 2.1. Ha. Bueno, jaike Efesios 2.2. Efesios 2.2. Allá, para ya le llega pe 1, hendu jeyta oĩna. Y él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestro delito y pecado, en los cuales anduvisteis en otro tiempo. Para la ya, ya, Jarekotaha, peẽngo peĩkuri pecometéti delito lo oĩta, peime pecado, peime muerto espiritualmente, pero pa otro tiempo. Pichakuéngo peẽ he'i. Upévagui la che kokueve ha'égui lo oĩta. Si estos efesios pudieron cambiar, ha'ekuéra ikatu kuri ocambia. Oñeme'ẽ chupe oportunidad, ojapysaka la palabra ha ocambia la ivida. Mba'épe ñande niatumo'ãi si el mismo mensaje ñande og̃uahẽ ko'ág̃a. El mismo mensaje og̃uahẽ ñande. Nde leérõ carta del apóstol Pablo, el mismo mensaje og̃uahẽ va'ekue ko'ã ha'e oenvia va'ekuépe og̃uahẽta nde. La problema es, he'i aku peteĩ, oje, ñande jarovia, jaroviaitereíma a veces la ojelee ñande ha ñanembo'e lo mitã. Ha nañaanalizái ha jave lo mitã he'i ñandéma jarovia ha a veces ndaha'éi ra'e upéicha. Ha upévarengo che la porombo'e, pehekána che amigo. Ehekána ifacileteíko ehekáti diccionario. Diccionario bíblico erekórõ si no eheka la Google-pe ha emoĩ la palabra neentendéiva. Ha upéicha nde pono lo oĩta nembotavýgui. Ha pe péa ehendúva ko ka'ay ha toráko péako nemoakãtyvyrota'i voi porque ore upéicha che péicha ajapo ymaitégui oĩnte voi che péicha ambo'e la palabra. Ha hekapaite nde la significado. Ha moõpa péa, péa ko moõpa oho hese hína, oho porãpa hese hína, ha'épa hesegua hína. Ndaha'éi la jaavríta ndéma ha jalee hína péa tu, amén. Podés ir en paz kuéra ndéma. Ndeexplikái chupe mba'épa realmente la ojapóva, mba'épa la he'iséva. Bárbaro. En, anduvisteis en otro tiempo, tiempo pasado. Péa ko mensaje ndéve g̃uarã, chéve g̃uarã. Oiméramo ryke'y rehendu hína ha ere, Chéiko areko perdón, chéiko ko'ã delito akomete akue, será la Ñandejára Yahweh che perdonáta? Claro que sí. No hay pecado que no se perdone. Eh, apa jaexplikáma kuri la único la ndaikatúi añeperdonágui aja la eh, ejarra iñe'ẽ vaipaite la Espíritu Santo-re, emongy'a, eh, esatanisa chupe, eodia voi, errenunsia voi, ndeikuaaséi chugui mba'eve, upépe jahe'úma ule. Péro upéva ndejapói aja, perdón, opa ko ndaiporiguasúi la ojapóva hína. Eh, Entéro ku jaikotevẽ hína en el fondo he'íva ku ñe'ẽkuaa pe ñane korasõ ruguaitépe jaikotevẽve perdón. Mm. Bueno, porque si no, la opa ndajajapóirõ ha emo'ẽ chupe ñañemokorasõ atãramo, eh, pe otro ku otro la ñane nambígui ñande rekóva, ndaha'eiete la jague. Jague igeneroso, ha'e calidad, ha'e ñande trata porã, pues ha'e oipota perdón, ha'e ñane perdonasénte voi. Eh, lento para la ira y pronto en perdonar he'i vaya. Imbegue la ipochy hag̃ua ne kóntrape, péro pya'eterei neperdonáta la ñarrepentido-ve. Péro pe ótro, ha Satán, espíritu demoñáko tuja. Ha la demoniokuéra oĩ ipoguýpe opena hese. Umíva katu hi'ã voi chupe la eiko la en pekádo. Eh, hi'ã voi chupe ani eheja la nde porkeriakuéra, pórke upéicha ha'ekuéra nde reko asy. Nde reko asýta ha'ekuéra. Eh, haguéicha ndehegui oikóta ita'ýra ramo, eikóta demoniokuéra ra'y ramo. Hijo de desobediencia. Ah, qué péa che. En los cuales anduviste en otro tiempo siguiendo la corriente de este mundo conforme al príncipe de la potestad del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Ha vea, eh, máiko la nde nesãimbyhýva la nde ndejapóirõ, nekumpliséirõ la mandamiento. Máiko la nesãmbyhýva la nde ndehejáirõ la nde pecado. Seráiko nerendu jague hína. Seráiko ojevolea porãmbáta nde ápe he'i hína, emañamína che ko maño, jahechami ko otro, ko otra versión mba'épa he'i. Mm. En lo cual anduviste en otro tiempo conforme a la corriente de este mundo. Eh. Y al príncipe de la potestad del aire, más al príncipe de la potestad del aire. Satán, demonio. Eh. Eh, demonio, he'i alguno, eh, el diablo. Eh. Ha Satán ko la jefe de los demonios jey hína. La demoniokuéra ko umi espíritu oñesomete jey ha'e opena hese. Ha ipu'aka jey umi ha'ekuéra opena hese. Eh. Entonces he'i que eh, nde la de eikóramo edesobedece siempre ha ne ñarrepentíramo la nde pecado ha nde ndehejaséirõ la nde pecado, neime ipoguýpe compañero. Ha'e ogusta ojapóta ndehegui. Eh, ojahéi nderehe. Mba'éko ke la ja'e hína kuri la apatúke. Nde apatuka chami oka nde polvo miseria. Nde pio ombói mba'égui che iko hag̃ua. Jepára. Ejehekamímana upéva. Ápe ko he'i. Eh, péicha ko nde reiko va'ekue. Péicha ko ojeiko va'ekue yma. Eh, pe múndope oĩva guive placeres naiporãiva. Eh, ojejapo oñepenágui ko eh, Satánre, Satanáre. Eh, pévango la espíritu potestad del aire. Eh, ha ko'ág̃a ha'e he'i eh, ipu'aka ha ojapoka heta mba'e umi openáva hesépe ha umívagui oiko desobediencia ra'y ñemoñare. Péicha he'i ñande la palabra. Adelante. Jarekóma visita ahí en vivo, pe igustovéta. Ha ko'ẽma ou oporandu hag̃ua mba'e che. Bueno, ya continúa ñane programa hína lo mitã. Tome asiento ahí. Eso, estira, guapy, yvýpe he'i. Eso es. Péva ko'ẽma oúta che, ndéiko moõgui olado eju hína. San Borja olado he'i. A ver, che ejúna eñe'ẽ ko micrófono, heta ne rendu lo mitã. Bueno, amañáta nde hína ave guaranípe mba'épa he'i ave. Este, mba'éiko iñamable ivisita ti he'i, etira eguapy yvýpe che. Ha'éko ontendéma la mensaje hína yo. Jahechami moõiko ñaime hína, Efesios 2:2. Ndéiko mba'e tekue lekuaa guaraníva. Mácho, no jahejánte kóicha porque che voi che puru'ína. Peteĩ peteĩ tiémpope he'i, peẽ peiko va'ekue ko múndope ojeikoháicha ha ojejapo ko múndope, ko múndo ruvicha oipotaháicha. Máva la ko múndo ruvicha? Ahecha ko eju la visita, múndo ruvicha. Múndo ruvicha, máva la múndo odomina ha ojapoka la ivaíva la gente omoĩva chupe. Ah, Satán, eso era. Ha la he'i la umía la ko mundo ruvicha ko'ag̃aite hína ha'e, péro opáta chugui hína la mburuvicha, ohóta yvýpe hína upéva, ou vove Yahshua HaMashiach jahecha moõpa opara upéva ág̃a. Mba'e oikóta chugui ou vove Yahshua HaMashiach orreina hag̃ua ko mundo mburuvichágui? Mba'e la palabra ha'e? Oúta peteĩ ángel, únonte voi oúta. Orúta peteĩ itasã. Mba'e la itasã? Cadena, eh, cadena. Ha oñapytĩta chupe ha omombóta chupe tĩkuára. Eh, pytãmi ñande pype mil años, rapoitemi, mil años. Y qué mburuvicha aja. Ko'ág̃a ko ha'e mburuvicha hína, pero upéi opáta chugui hína. Eh, orreina aja Yahshua. Pero he'i ko'ág̃a ha'e la mburuvicha ha la oĩ opena guive hese. Ha la ndojapói guive la Ñandejára mandamiento, upéva ita'ýra. Divaro ivaiete. Ambotýta che mondýima péva ko guaranípe ipohyietei. Demonio ra'ýicha. Hijo de desobediencia, ndahekói la culpa. Ndéko eporandu alguno, ndéiko erovia la Ñandejára ja. Sí, che opa che ru, che arovia chupe, he'i po ha'e la diligencia desastre. Ha'e oviolapa nde la ley avi oiporave la ndoikuaaséi mba'eve, he'i oĩ nde opotipáma oĩ nde la mandamiento. Po ha'e he'i Ñandejára ra'y he'i, oamalicia ku otro ra'y porque ápengo he'i nde upéicha. La nde aimérõ en desobediencia, hijo de ira. Maimína hína che komaño, hijo de desobediencia. Ha oĩ peteĩ ipochy vai, péva ko demonio ko ipochy vai, ha'e ko renegado, ha'e ko amargado, porque ha'e ko ndorekovéima perdón. Piko oreko perdón. Mba'éicha nde nde réra? Hendúva hína, Blas, hablas con Blas, estoy hablando con Blas, gente. Eh. Entonces, la eh, ha'ekuéra ndorekovéima perdón. Ha la ndorekovéi ove perdón, eh, mba'e oha'arõ chupekuéra condenación. Chau. Eh, hendýta hendive. El único la nomanomo'ãi ha ohóta osufri la tata rendýpe tio máva. Ha Satán, falso profeta, bestia y posiblemente los demonios. Eh, ah, hendýta hendive. Ha'ekuéra la eternamente osufríta. Pa ñande jajapopáma peteĩ estudio kuri. Pero la persona ojeseguía hese ha noñarrepentíri ha ojapóva la ivaíva ko yvy ape ári ha ovioláva la mandamientokuéra ndoikuaaséi mba'eve los diez mandamientos ni mba'eve. Umíva umi persona he'i, umíva ánga hendýta, osununúta ikusuguéta. Moõti upéva oĩ, Mateo 10, 28 jarekóva. Ha ndéiko ryke'y rehose upépe. Ndéiko ryke'y eelehíta péa ko ko Satán la nde tuarã. Ko miseria mante orúva nde, maldición mante oprepara, trampa mante oprepara. Nde apatukái yvýpe taravéicha. Ha ndéiko epermitíta ha'e nde reko péicha. Oĩva ñande oportunidad porãite hína ñasẽ hag̃ua ko delito ipecádogui. Eñarrepentíma ndéma che la nde aje'i. Che pe akomensa og̃uahẽ og̃uahẽ che apo hese. Nde avárõ ha'ete pe aña pe ndéko la pecado, la transgresión de la ley. Che g̃uarã ko Salmo 103 pe oĩ hína la Él es quien perdona todas tus maldades he'ihápe. El que te saca del hoyo he'i. Entonces la pecado ngo ha'e la ha'ete peẽña peteĩ pozo-pe ha upe pozo-pe ñoatĩ, vidrio, trampa, oñe gancho, anzuelo umía, mbói umía ojeliapa nde su'upa veve reiko asy resufri hína. Ha ndaikatúi esẽ ñakarãi esẽse amáke epo ha he'a ajy ñoatĩ ári hína, mbói jurúpe. Peichaháinte alguno ja ombohasa nde tĩ escalera. Ama upéva hína. Ha upéva la perdón de pecado hína. Upéva la favorazo ojapo nde Yahshua HaMashiach hína. Ha ndépe neresẽséi la nde pozo de maldición-icha. Ndéiko esegise péicha todo el tiempo. Eñeha'ãmímana ha ekalkulami ko ha'éva nde ha ejapo peteĩ decisión ko tedia ára. Ápe che ag̃uahẽta kóvape, ko tedia opa la che maldición ere oĩne. Ko tediápe che méne la ha Satán ra'ýta. Péro upéi ja opáma. Ápe che, che ko'ág̃a Yahweh ra'ýta. Arrecibíta la Yahshua HaMashiach-pe, añarrepentíta la che pecado-kuéra, añepyrũta acumpli la mandamiento-kuéra. Ha pépe ndaipu'akavéima nderehe ha Satán. No, chico. Pues, a ver, pues claroiteímo ñande la escritura mba'éichapa he'i ñande allá la en los cuales anduviste en otro tiempo siguiendo la corriente de este mundo conforme al príncipe de la potestad del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Divaro. Che ya, gracias a Yahweh ndaha'evéima. No, nde arete taitéma hugua asy heta oñembosarái porã gracias a Yahweh y Yahweh lo, no lo va a permitir en el nombre de Yahshua HaMashiach ha che ajelibráma pe ai. Ha Satán ha la i, i juego sucio. Eh, ha nde ikatu ejelibra ai. Mm. Eso era. Jahechamíva jareko jakomentave arã ko versículo 2. Claro, lo, la eh, o ndoobedeceséi a la mandamiento de Yahweh, ha solamente ojeguia ha ojapopaite aína la corriente del mundo, o sea la na'iporãi guive ko mundo pýpe. Eh, ha otragredia guive la mandamiento oiko upéva ndikatúi oje, eh, ndikatúi ombohorývo Yahweh-pe. Ndikatúi embohory la nde ejapórõ la imandamiento contra. Eh, porque nde ndedesobediente iléipe, imandamiento. Romanos capítulo 8, versículo 7 a 8 vengo he'i que la eh, kóicha oikóva ko'ã la carnales. Eh, ha nopenaséi a la palabra la, la ley-re, nokumpliséi la ley. Eh, ha causa que nokumpliséi la ley, eh, ndoagradái Yahweh-pe. Mm, Romanos capítulo 8, versículo 7, 8, estás de camino, gua. Algo importante ahí ya comentarlo. Romano mombyry opyta hína Romano. Roma ahí está. De Roma he salido y a Roma vio allí. Qué bárbaro. A ver, Romano, capítulo 8, verso 7. 8, 7. Por cuanto los designios de la carne son enemistad contra Dios, porque no se sujetan a la ley de Dios ni tampoco pueden echar. Eh, y los que viven según la carne no pueden agradar a Dios. Y Reina Valera le ven, compañero. Por cuanto hey, los designios de la carne son enemistad contra Dios, porque no se sujetan a la ley de Dios. Esa vaina. La ojeguiaiterei ko placeres del mundo reha nopenái a la ley de nokumpliséi a la mandamiento kuéra, ha ndikatúi oagrada Yahweh-pe. Ha he'íva ku nopenái la ley re, ha ko'ã carnal, ndaha'éi espiritual. De modo que nde ere ndejehe hína, che che espiritual etei, pero errechasa la mandamiento kuéra. Malicia ndaha'éi upéichai. Nde ehayhu'ã la mandamiento ekumplíarã. Porque ápe he'i que la upéva ndojapóiva, umíva la carnales, ndokatúi, ndokatúi okumpli la mandamiento nokumplíri hikuái. Los designios enemistad contra Dios porque no se sujetan a la ley de Dios ni tampoco pueden. Sáva la ley oĩha vigente lo mitã. Esa vaina. Ha nde ndejapóirõ la ley he'íva nde la mandamiento-pe he'íva nde upéva nde la carnal. Posiblemente upépe nde oiko ndehegui la hijo de desobediencia ha Satán ra'y. Ha que péva ko maño nandegustamo'ãi hína. Pero mba'éta, péicha ko he'i ñande la escritura-pe aja. Ndaikatúi jagrada chupe. Por ejemplo, pe ijapuetéva ndohejaséiva la japu. Pues ha'e nde Biblia ijyvavýpe oiko nde. Ha'e oho nde la nambre, ha'e la encuentrohápe, cultohápe nambre. Opredika voi avei. Pero ha'e la japu ndohejái. Aremína che pe japúigo pecado o ndaha'éi pecado. ¿Qué es la mentira? ¿Es pecado o no es pecado? Pecado. Pecado, claro que sí. Entonces, emañamína Juan capítulo 8, verso 44. Ndéi mba'e versión ereko upépe. Echami. Israelita ehekami upépe o Juan 8, 44. Ha che ahekáta ave, ya que la eju, Blas, estoy hablando con Blas. Eh, ya que la eju, Juan. Juan 8, 44. Pero yo ñemboja ápe ko micrófono me lee ñande porque ne rendúva la audiencia. Radio WhatsApp ñaime hína ere oĩnte. Eso, algo así. Grande silla ni hupíri. 8 44. ¿Cuál Yo puedo yo. Ustedes son de su padre, el acusador, y quieren satisfacer los deseos de su padre. Él ha sido homicida desde el principio y no se ha basado en la verdad, porque no hay verdad en él. Cuando habla mentira, de lo suyo propio habla, porque es mentiroso y padre de mentira. Yeah, sí, esa. Ha'e, palabra que te ha'e, ha'e onde no, ha'e opredica, ha'e oho la iglesia, ha'e oreko la Biblia, ha'e teólogo, ndo ha'e ijapu eterei, ijapu eterei. Ijapu ombotaypa la miembro pe nambrena. Héẽ, había sido ndaha'éi hijo de Yahweh ra'e péva, porque ápe he'i hijo del diablo he'i, padre de mentira-gui ha'e. Ha jahechami Reina Valera-pe he'i, Vosotros sois de vuestro padre el diablo y los deseos de vuestro padre queréis hacer. Él ha sido homicida desde el principio y no ha permanecido en la verdad, porque no hay verdad en él. Cuando habla mentira de lo suyo habla, porque es mentiroso y padre de mentira. Oime oĩ'ỹ la nde japumía ehendu upéva ja nemoakãtyvyróma arã. Eh, péva nemopensa de ótrota. Abandona tu mentira, deja tu mentira. Eh, porque si no, ha mba'ére ñamoĩ ko ejemplo, porque todos los desobedientes son hijos de la desobediencia. Ha má la, má hína la omyangekóia, ombotuicha ha oalimenta la desobediencia. Príncipe de la potestad de la tiniebla, espíritu demoníaco, Satán. Entonces, nde penar ejapopaitérõ la desobediencia, nde ita'ýra oĩnte. Hesegua nde, jajehehamímana, jakambiamímana la ñande túa. Eh, ekambiamímana, ejeporekamína haguére ojevolea porãve nde. Bueno, péa ñantende hag̃ua nde, dos versión-pe jalee nde. Estoy hablando con Blas mediante Blas vino, está hablando Blas, está leyendo Blas, la escritura Blas. Eso. ¿Te gusta yo, Blasito? Mediante ou ha'e ja oparticipáma. Jechami Hecho Efesio Bellahajy. Ahí está. Efesios capítulo 2, verso 13. Opátama hína. Entre los cuales también todos nosotros vivimos en otro tiempo en los deseos de nuestra carne, haciendo la voluntad de la carne y de los pensamientos, y éramos por naturaleza hijos de ira, lo mismo que los demás. Ay, cuéletes. Éramos hijos de ira. O sea, mba'e la, mba'e la hijo de ira. Oĩta peteĩ pochy vai guasu ijojaha'ỹva hína Yahweh violado. Ha ñande ndañañearrepentíramo, ndajarekói rire perdón, upéva pe ira, pe pochy vai Ñandejára Yahweh-gui oúva ojehykuaomo'ã ñande ári. Socorro será. Ha upévagui jajeliberta. Mba'etekóivo. Yahweh ipochy ha orreacciona. Seráiko mba'e oikóta nderehe? El Todopoderoso ndaipochy, ha'e orreaccionáta hína. Ko'ág̃a nahániri hína, pe og̃uahẽta la tiempo hína. Ha ke upéva. Mba'etekóta a veces partido ihápe, voleihápe mba'e yma. Ipochy nde rapicha ha imba'eteve ndehegui nde jujoka vaie. Jepo'ópe opa oñembokruza paleta he'i. Hesakua hovy lo mitã. Sufrió la ira de fulano he'i. El puño de fulano, la ira del puño de fulano he'i. Ha mba'etekóta upéva hombre nde hína ombyepoti chupe, mba'etekóta la ira de Yahweh. Gracias a Yahshua HaMashiach y por la misericordia de Yahweh ñande nañaimemo'ãi upépe. Upépe nañaimemo'ãi. Exactamente. Upévagui jajesafáta ñande porque ñañearrepentíma py de corazón ha ñañeha'ã jaheja la ñande pecado hína. O sea que bajo esta influencia demoníaca, mientras ñaime en desobediencia, ikatu ñaime en la ira de Yahweh. Pero ya renunciáramo ha ñañepyrũramo jacumpli la mandamiento, jajeporeity ha jajeporeka ko Ñandejára Yahweh rehe, ñande nañaimemo'ãi en ese momento de la ira de Yahweh. Jajerrekata ko'ag̃aite og̃uahẽta la nde rescate nde por medio del sacrificio de Yahshua, ha ou ha'óra Yahshua HaMashiach ipu ha'óra la trompeta, ha ñande ñaiméma libre, porque upe rire, pe trompeta ipu rire, oĩta ti tiempo milenial ryke'y. Upévape ñande la jaike arã. Ha upéva pe interín-pe, upéva pe interín-pe, oikóta peteĩ, la escogido-kuéra oĩ aja Yahshua-ndi, oikóta peteĩ ivaietereíva ko yvy ape ári. Upéva la ira de Yahweh hína, después la gran tribulación. En el, después la gran tribulación, cuando venga Yahshua y orrekata la imba'eave, upéva pe momento-pe ojedesatáta peteĩ unos cuantos días peteĩ iformaletaeia. Ko yvy apegua Apocalipsis-pe oĩ hína. Upépe la hentekuéra omanoséta ndiatumo'ãi omano hína. Péro upévagui ñande jajesalva. Ha upéi jaike dos cuatro-pe, opa otro tema oĩ hína, más o menos ajapónte peve anuncio. Pero Elohim Yahweh, que es rico en misericordia, por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en pecado, nos dio vida juntamente con Yahshua HaMashiach. Por gracia sois salvos, he'i ave Efesios 2.5. Entonces, por su gran amor, por su gran misericordia. Péva iñimportante, péva jepe jaexplikáta mba'épa la misericordia. Eh, 2.3, 2.4. Akamíta ko versión BIM. Ndéta ko BIM. Ah, no, nde'iméma otro. Pero Elohim, que es rico en misericordia, a causa de su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en delito, nos dio vida juntamente con el Mashiach. Por un favor están ustedes salvos. Un favor que no merecemos. ¿Cuál es ese favor que no merecemos? El sacrificio de Yahshua HaMashiach y el perdón de nuestro pecado y la restauración de la comunión nuestra con el Padre. Péva la favor inmerecido. Eh, así es que ivaíma la porte kuri, pero por ese favor que nosotros no merecíamos, sacrificio de Yahshua, ñañeperdona, jatragredi haguére la ley, ha ko'ág̃a este ñande ñaiméma dispuesto jacumplívo la mandamiento. En esto consiste la gracia. Eh, en esto consiste la gracia. No solamente que eh, ejesalva ha necumplíma la ley, no, eso la gracia no valemo'ãi. Epeka jeýta cada rato. Máta la gracia oĩ upéicha. La gracia sin la ley no, no funcionái. Porque la gracia py nenuhẽ la nde pecado-gui, etragredi haguére la pecado nde erekóti condena kuri. Ha ko'ág̃a por medio de la gracia, nde eñeperdona la nde pecado-gui, oñemoĩ nde la Espíritu Santo ne korasõpe ecumpli hag̃ua la mandamiento, Ezequiel 36, 27. Ha ko'ág̃a por medio de la gracia, neime en comunión con Yahweh. Pero recumplían la mandamiento porque nde reime dentro del nuevo pacto por medio de la gracia. En el pacto nuevo, en Jeremías 31, 31 al 33, he'i ñandéve que Yahweh mismo oscribí hague la ley ñane korasõme, ñane méntepe, ikatu hag̃uáicha jacumpli en el nuevo pacto. Porque ñande ijescogidoma ko'ág̃a, ñande ja'éta chupe ha'e ñande ruha, ñande Eloiha, ha he'íta ñande, ñande tuaha, ñande ipuebloha. En el nuevo pacto entramos por la gracia, con la ley en nuestro corazón. Nde topamo'ãi la ni una, ni un versículo bíblico de la por gracia nde jajesalva, nañacumplíri ajá la ley, la mandamiento kuéra. No. Ñande jajesalva. Estamos salvos por gracia, pero con la ley en nuestro corazón en el nuevo pacto. Jeremías 31, 31 al 33 y Hebreo 8, 10. Bueno, ñande ka'ary ave hína. Péicha ñamog̃uahẽ japúmi ñane rembiapo ko aragua, ha'évo hína peẽme jejotopáta vokoieténte, mamá penemyangekóiva Roet Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Jaestudia hína estudio de la carta del apóstol Pablo a los Efesios. Maymáva ha'e peẽme jejotopáta vokoieténte kóa ko ñane programa héra Ka'ay ha Torá lo mitã. Shalom, shalom.